Nos ta hopi contento mes di haya oportunidad aki no. Por ta ta bon pa nos splica con Setar ta wak esaki tambe. Ora nos a worde acerca tempo di pandemia pa e Aruba Health App, tabatin gobierno ta analisando diferente opcion y tambe pafo di Aruba, pero na final gobierno a escoge tambe pa un compania cu ta cerca di Aruba mes y cu un contacto directo cu gobierno y tur e hende envolvi. Tabatin masha cu e partido mes envolvi e tempo ey y mester a caba cu un producto den, vamos bisa, tempo na ese minuto a hera nos a haya e opdracht banda di april ne y 10 di juli of un cos asina mester ta cla pa e prome turistanan bin Aruba. E tabata echt un challenge. Nos tabatin experiencia di traha app, pero esaki ta toch un otro manera pasobra bo mester a traha rapidamente y mester a yen tecnologia nobo cu bo kier a usa, bo a usa tambe. Door esey anos cu ministerio lo sinta e ora pa nos pone e fechanan cada rato tambe kico kico ta bay wordo cla, ta bin cla, anto nos ta bay cumpli cu nan. E ta un trayecto cu resultado awendia den tecnologia tambe vooral pa soe ta software of compania manera nos. En principio cada 4 luna bo mester disposicion results, result, anto cierto manera nos ta haciendo tambe cada rato nos ta bay spreek af kico lo pasa aki 4 luna, aki 8 luna, aki 12 luna y nos lo trahe. Pa Cetra e ta un honor. Nos ta sigur cu nos na final lo logra algo cu nos ta bisa e next level. E next level den tecnologia, pero e next level tambe den vooral den comunidad, experiencia pa e clientenan. Pasobra hoy dia, bo ta pensa despues na final, ora nos tin health app na Aruba, e manera cu bo ta bay test, tur parti, te ora bo ta bay, por ehempel, ta core, bo ta biaha, bo ta bay na e diferente lugarnan cu bo por haci test, mesora bo ta bay, mustra bo QR code, y di repente bo ta registra tur e sistema cla. El a tuma lugar asina rapido, cu eigenlijk hende no realisa kico a pasa, pero si no ta e pandemia, por haya velocidad, cu nos kier crea mesun tipo di velocidad na momento cu ta y realisa esey. Y mi kier cu minister por sigur, cu nos tin un par di lema den Setar, unidad ta, si nos bisa nos ta cabe, nos ta cabe. No, no ta, ban bisa, nos no ta worry cuanto cu cos si nos, por ehempel, realisa algo malo, pero nos no ta kere, pero nos lo cabe sigur y pesey mi ta hopi sigur y hopi contento di haya oportunidad pa nos demostra un biaha mas kico a nos por como compania, pero y gobierno por sigur cu nos lo logra tambe e meta nos dilanti. Danki tambe na AZV pa e confiansa y nos ta spera cu un bon manera di traha cu otro y tur otro hende envolvi, pasobra loke ta importante den e tipo di proyecto aki tambe ta cu bo tin un sturing, un projectgroep cu ta traha echt results driven y bo confia otro y duna otro e espacio tambe pa traha. Pero nos sa mas o menos e destinacion nos kier yega y nos ta bay defini den fase y Setar lo cumpli cu e proyecto akinan pa hiba Aruba na next level di loke ta. Ami ta bisa pa clientenan haya tur informacion cu ta health related.